Perkenalkan, nama saya Rani Abu Bakar. Di sini saya akan melakukan napas dalam dan batuk efektif. Alat-alat yang dibutuhkan adalah yang pertama, botol yang berisi air, bengkok, tisu, dan alas. Fase orientasi. Selamat pagi Ibu, perkenalkan nama saya Suster Rani Abu Bakar. Di sini saya bertugas dari jam 8 hingga jam 12 nanti. Ibu boleh saya cek nama dan tempat tanggal lahirnya? Oh iya benar ya Bu. Ibu bagaimana perasaannya? Baik, Suster. Oke. Ibu, jadi di sini saya akan melatih Ibu untuk nafas dalam dan batuk efektif. Kira-kira 5-7 menit. Apakah Ibu bersedia? Baik Bu, kalau begitu saya persiapkan alatnya dulu ya. Permisi ya Bu. Iya Bu, jadi nanti Ibu ikuti langkah-langkah yang saya berikan ya Bu. Jadi nanti Ibu tarik nafas dalam menggunakan hidung Ibu, kemudian tahan 2 detik, kemudian buang secara perlahan melalui mulut Ibu. Kemudian Ibu batuk. Langkah-langkah ini lakukan sampai 3 kali ya Bu. Kita mulai ya Bu. Ibu, saya bisa minta Ibu lepaskan masker? Iya. Kita mulai ya Bu, tarik nafas. Iya, tahan 1-2, kemudian Ibu buang pelan melalui mulut. Iya, buang pelan-pelan. Kemudian batuk Bu. Iya Bu, minum. Permisi ya Bu. Bu, saya sudah selesai mengajarkan teknik nafas dalam dan batuk efektif. Bagaimana Bu perasaan Ibu? Apakah lebih baik? Sudah lebih baik. Oke, baik Bu. Jadi kalau begitu Ibu selamat istirahat ya Bu. Kalau ada keluhan atau ada sesuatu, Ibu minta keluarga untuk panggil saya di ruang perawat ya Bu. Saya permisi Bu. Iya, Ibu.